Senin kulak ne olacak, arada kaynadı. Aga sus, karıştırma şimdi kulağı ya. Karabatak hastanede. Hafızımın yüreği yangın yeri. Sen bana kulak diyorsun ya. Öyle de. Daha beter olursa ne olacak? Olursa olsun. Ben sizi bırakıp hiçbir yere gitmem. Gözümün önünden ayırmayacağım kimseyi artık. Çocuk muyuz oğlum biz? Ya değilsiniz de aga. Ama birimizin canı yandı mı ben çok üzülüyorum. Dayanamıyorum, toparlayamıyorum ya. Deli ya bu. Hastanelik ya. Bak hastanede mi oğlum? Bana gene hastane diyor ya. Demesene hastane ya. Ya ben onu mu kastediyorum? Olsun deme. Abi Erdem komutanım harekat merkezinde bekliyormuş toplantı için. Hadi giyin. Konuştun mu? Neymiş derdi yengenin? Abi durumlar fena. Annesi babası gelmiş. Yuh. Vallahi mı lan? Vallahi. Ama Yavuz komutanım halletti sağ olsun. Anlatırım abi gel. İyi hadi. Buyurun arkadaşlar. Beklediğimiz istihbarat geldi. Çolan bölgede dağıtacağı silah sevkiyatının güzergahını öğrendik. Şu millete dağıtıp hava attığı silahlar değil mi? Evet onlar. Bu kasaları boş görünce bakalım ne dağıtacak millete. Roller değişti artık. Karşımızdaki eski Çolak değil. Daha da dikkatli olacağız. Eskisi yenisi bize fark etmez komutanım. Canımıza tak etti. Bir azalıyoruz. Merak etmeyin. Bu oyunu bozacağız. Sınırdan geçirdikleri silahları sevkiyat için merkez köyünde bekletecekler. Arazi ve arazi şartların gereği komando timlerimiz taktik destek verecek. Beyler, bu oyunu bozmazsak sınırlarımızın öte yanında büyüyen tehlike ve karmaşa işte böyle evimize kadar girecek. Bugün hepiniz Hafız için, yitirdiğimiz Fatma için çarpışacaksınız. O teröristlere destek çıkanlara iyi bir ders vermeden buraya dönmeyin. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Çolak'ın selamı var. Bizi takip edin. Tamam. Hafızla konuştunuz mu hiç? Ben yokladım bir defa. Sesi daha iyi geliyordu. Fırsat buldukça arayın. Kendini yalnız hissetmesin. Gelseydi buraya keşke. Çivi çiviyi söker demişler. Öyle olmuyor işte. Kendini kaybetmeye o kadar müsait oluyorsun ki. En ufak bir hatası hepimizi yakar. Kafa dinlesin. Haklısın vallahi komutanım. Geçen yakaladığımız herifin kafasına sıkmamak için zor tuttum kendimi. Ama biz katil değiliz. Askeriz değil mi? Aynen komutanım. Hadi o zaman. Benim.
Senin memleket neresi? Kars komutanım. Severim Kars'ı. Görev yaptınız mı Kars'ta komutanım? Yo. Senin gibi komando çıkardığına göre demek ki güzel şehir. Sağ olun komutanım. Eyvallah. Siz nerelisiniz komutanım? Trabzon. Ben görev yapmıştım Trabzon'da. Öyle mi? Bir grup terörist Karadeniz kırsalına sızmaya kalktı. 2 ay peşlerinde dolaştık. Sonra ne oldu? Her zamanki gibi. Biz 2 ay aç susuz peşlerinde dolaştık. Sonra özel kuvvetçiler geldi. Bam bam bam. Temizleyip gittiler. Hayat da özel kuvvetçilere güzel vallahi. Bizim olayımız bu aga. Biz seviyoruz öyle. Ceremesini biz komandolar çekiyoruz. Kaymağını siz özel kuvvetçiler yiyor komutanım. Siz o kadar uğraşmasanız, yerlerini belirlemeseniz özel kuvvetçi ne yapsın? Biz siz yorulmayın istiyoruz. Tek derdimiz bu. Komutanım güzel bağladınız vallahi. Beyler, bayrak aynı bayrak. Ordu aynı ordu. Vazife ne emrederse biz onu yaparız. İster özel kuvvetçi olsun, ister komando, isterse de yazıcı. Bu şanlı orduya hizmet ediyor muyuz? Ediyoruz. Bu ordunun her neferine kurban oluruz biz. Aynen öyle. Olay bitmiştir. Orası öyle komutanım. Ben takıldım sadece. Kars güzel yer ama. Gidip görürsün. Gözünüz açık olsun. Silahlara iyi bakın. Yoksa çolak hepimizi yakar. Merak etme. Burada kimse dokunamaz onlara. Sazin Ağa'nın köyleri yakın değil mi buraya? Yakın ama biz onları buraya sokmuyoruz. İyi yapıyorsunuz. Etrafa dikkatlice dağılın ve bakının. Hakim bir tepeye yerleşin ama dikkatli olun. Ben de geleceğim sizle. Bak hele bak. Büyümüş de gözcülük yapmak ister. Büyüdüm tabii. İyi. Giderken yanına al. Madem çok hevesli. Tamam. Siz arka taraftan yaklaşın. Emir verdiğime taciz ateşine başlayın. Mevzi aldıktan sonra biz girip dağıtıyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Umut altı. Umut dinlemede. Komutanım yerimizi aldık. Atış için emir bekliyoruz. Umut unsurları dikkatli olun. Siviller olabilir. Atış serbest. Umut 2. Temiz. Umut 1. Temiz. Tamam. Bir şey yok. Sakin olun. Komutanım! Ateş yok! Ateş etmek yok! Emin misiniz? Hedefe kilitlendim. Ateş yok! Defolun gidin buradan.
Bunlar kafayı yemiş. Biz Türk askeriyiz. Yanınızda olmaya geldik. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Komutanım bakın bunlar ciddi sıkıyor yalnız. Sakin olun. Çolak bizim yanımızda zaten. Size gerek yok. Komutanım ne yapacağız? Defolup gitmezseniz hepiniz ölürsünüz. Komutanım tahrik ediyorlar. Sakin. Komutanım ne yapıyorsunuz? Yapmam gerekeni. Buraya köylüleri öldürmeye gelmedik. Sakin Keşanlı. Ne duruyoruz? Gidip öldürelim şunları. Dur biraz. Öyle bir tüfekle öldüreceğimiz adamlar değil bunlar. Ne olacak? Gider sıkarız işte. Dur lan. Bekle. Silahım yok, sakin olun. Niye geldiniz? Kimin size ihtiyacı var? Tamam, istemiyorsanız gideriz tabii ki. Ama çok büyük hata yapıyorsunuz. Herkes aynı şeyi söylüyor. Burası bizim toprağımız. Bizim işimize karışmayın. Gidin kendi devletinizle uğraşın. Bizim derdimiz sizin işlerinize karışmak değil. Sizi korumak. Bizim korunmaya ihtiyacımız yok. Nasıl olacak o? Elinizdeki silahlarla mı? Kim gönderiyor o silahları biliyor musunuz? Çolak. Çolak. Peki Çolak'ın kim olduğunu biliyor musunuz? Daha düne kadar bu topraklarda terör estiren, gözünü kırpmadan adam öldüren bir cani. Siz zannediyor musunuz ki onun derdi sizin refahınız, özgürlüğünüz? Bakın bu silahlara, iyi bakın. Bak silah. Kimin parasıyla alınıyor bu silahlar biliyor musunuz? Yıllardır bu toprakları işgal edenlerin parasıyla, sizden sömürdükleri parayla alınıyor bu silahlar. Zannediyor musunuz ki dertleri bu topraklara birlik beraberlik getirmek? Bu adamların tek derdi size umut aşılamak, sonra bu umutla sizi birbirinize düşürmek. Yeniden başka oyunlarla kargaşa yaratıp yıllardır yapamadıklarını sizi birbirinize öldürterek yaptırmak. Bizler kardeşiz. Ve yüzyıllardır bu topraklarda kardeş olarak yaşıyoruz. Ama bunu unutturdular bize. Hem de öyle bir unutturdular ki en yakınınızdakine, daha düne kadar beraber gülüp beraber eğlendiğiniz kardeşinize bile kurşun sıkar hale geldiniz. Uyanın. Görün artık. Biz buraya kardeş kardeşe kıymasın diye geldik. Bu silahlarla kimler ölecek? İşgalci askerler mi? Hayır. Yakın köylerdeki çoluk çocuk. Masum kadınlar. Yarın bu silahlarla kırdıracaklar sizi birbirinize. Çolak sizin sandığınız adam değil. Umudunuz da değil.
felaketimiz olur anca. Eğer bana inanmıyorsan sık amca. Sık, şimdi sık. Peki ne yapacağız komutanım? Bizi kim koruyacak? Türk askeri koruyacak amca. Çünkü burada bir çıkarı olmadan savaşan tek devlet Türk devleti. Helal be. Hainler. Hemen indirdiler silahları. Hain değiliz lan biz. Kes lan! Hadi. Şimdi de ikna edin bakalım onları. Anne! Dur! Kimdi o? Hayır, dur! Hey! Ya söylediler! Ateş yok! Hepsini öldürün! Ateş yok! Sakin! Sakin! Biz yapmadık sakın! Bize yalan söylediler. Hayır sakın! Komutanım çıkacak bunlar. Ateş yok dedim! Annemi vurdun şerefsiz! Öldüreceğim seni şerefsiz! Öldüreceğim! Anne! Komutanım! Ateş yok! Niye öldürdünüz onu ha? Hiç vicdanınız yok mu sizin? Pusudaydı komutanım. O vurdu. O şerefsiz vurdu. Çolak adamları vurdu. Tamam! Sakin! Sakin ol! Durun dedik. Kardeşe vurdunuz lan! Allahsızlar! Tamam. Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük. Bu sahtekarlara inandık. Biliyorum amca. Tamam. Silahları da buraya sakladılar. Onların silahları da, paraları da yerin dibine batsın. Allah belanızı versin! Allah bin türlü belanızı versin lan! Vay. Komutanım, burada bir orduya yetecek kadar mühimmat var be. Ne yapacağız bunları? Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım. Benim daha iyi bir fikrim var. Ben hazırım komutanım. Ateşli o zaman.
Tamam Bahar Hanım. İsterseniz kampta da görüşebiliriz. Ha tamam. Madem evdesiniz, ben çıkıyorum şimdi yola. Birazdan sizde olurum o zaman. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Beyefendinin adı neydi? Avukat Rıza Demirci. Avukat. Evet, tanışıyor musunuz? Galiba. Je vais te demander une faveur. Est-ce que tu peux obtenir des renseignements sur Maître Rıza Demirci? C'est un avocat qui est en lien avec Yıldırım Kutlu. Je serais ravie si tu peux m'envoyer les données par email. Merci. Bütün adamları öldürmüşler Çolak. Ne var ne yok yakmışlar. Kim yaptı? Bulunmalı. Hemen bulun. Komutanım ya ben çok sıkıldım. Ne olur beni çıkartın artık. Dayanamıyorum ben ya. Dur oğlum. Kurşun yarası bu. Bir dikişlerin tutsun. İyileştim. Samsun'a geldi ya iyileştim sanıyor. Vallahi iyileştim. İyileşmedin. Aksine tedavin uzadı. Ne yapsaydım komutanım? Hafız'ı yalnız mı bıraksaydım? Hayır tabii ki bırakmayacaksın ama sonuçlarına da katlanacaksın Karabatak. Artık sen yurt dışına falan da gidemezsin. Değil mi komutanım? Şimdi konuşulacak mevzu değil o. Sen hele bir iyileş de. Yurt dışıymış, Türkiye'ymiş bana fark etmez. Benim kardeşime sağlam ihtiyacım var. Aynen abi ya. Artık eskisi gibi olalım. Oğlum efkar yapmayın ya. Zaten ciğerlerim ağrıyor. Nasıl yapmayalım aga? Baksana olanlara. Neyse. Ama dün akşam çok iyi ders verdik o Çolak şerefsizine. Yemin et. Vallahi. Hem de ne dersin? Harbi mi? Efendim? Nasılsın? İyi sen? İyi. Şey diyeceğim, bugün avukatla konuştum. Birazdan buraya gelecek. Sen de gelmek ister misin? Olur tabii ki. Tamam şimdi hastanedeyim. Ateş'in yanında çıkıyorum birazdan. Olur. Ateş nasıl? İyi iyi. Daha iyi olacak. İyi. Görüşürüz. Görüşürüz. Komutanım ben çıkıyorum müsaadenizle. Tamam Yavuz. Taburda görüşürüz beyler. Komutanım dikkat edin kendinize. Sen de. Beyler, hadi biz de çıkalım da hastamız dinlensin. Çıkın çıkın. Ben de fazla kalmam burada. Yakındır gelirim yanınıza. Bak bak. Aynı ben. Komutanım. Oğlum bak ben gelmeden öleyim demeyin. Gebertirim lan hepinizi. Ne haber Nazlı? İyidir Yavuz abi. Nereye? Ateşi görmeye geldim. Tamam Erdem Yerbay yanında dikkatli ol. Ha, evet biliyorum. Tamam görüşürüz. Hayatımı kurtardın Ateş. Komutanım o namlu size değil de bana doğrulsaydı siz de o merminin önüne atlardınız. Öyle tabii. Ama bu sana bir can borcum olduğu gerçeğini değiştirmez. Estağfurullah komutanım. Ateş, seni bir evladım gibi severim biliyorsun değil mi? Biliyorum komutanım. Olaylardan sonra
Teamül gereği görev yerinin değiştirilmesini ben istedim. Ama yurt dışı benim tasarrufum değildi. Biliyorum komutanım. Eşeklik ettim. Ama inanın komutanım, durumlar bu hale gelmesin diye çok uğraştım. Kızımı gerçekten seviyor musun Ateş? Çok seviyorum komutanım. O zaman önünde iki seçeneğin var Ateş. Ya başka taburda görev almayı kabul eder ve yurt dışından döndüğünde sizi ben kendim evlendiririm. Ya da bu konuyu sonsuza kadar unutur ve döndüğünde benim taburumda olman için istekte bulunur. Karar senin. Komutanım, ben bir daha Nazlı'nın kalbinin kırılmasını göze alamam. Ben yurt dışına göreve gidiyorum. Nazlı için. Nazlı, O adam senin için merminin önüne atladı baba. o konu başka, bu konu başka kızım. Ben seni hiç anlamıyorum. O zaman sana şöyle anlatayım. Benim göğsümde kaç tane mermi yarası var biliyor musun? Tam 3 tane. Biz sadece birbirimiz için değil, bu vatan için atlıyoruz kurşunların önüne. Evet. Ateşe bir can borcum oldu. Ama bu meseleyle sizin meseleniz ayrı şeyler. Kızım, biz askeriz. Ve uymamız gereken kurallar var. Ben son sözümü söyledim. Ateş de söyledi. Bu konu kapanmıştır. Sizinle bir anlaşma yapmıştık. Size silah verdim. Para verdim. Benim için de değil. Birlikte kuracağımız devlet için savaşacaktınız. Ama siz ne yaptınız? Türk askerinin benim cephanemi yakmasına izin verdiniz. Öyle mi? Sen bizi kandırdın. Adamların bize kurşun sıktılar. Senin de öncekilerden farkın yok. Kim söylüyor bunu?
Sarı komutan mı? Biz sadece eziyet görmek istemiyoruz. Huzuru bulmak istiyoruz. Bu sefer seni dinlersek kendi kendimize eziyet edeceğiz. Bak. Bak hele bak. Sarı komutana bak sen. Virüs gibi hepsinin kanına girmiş. Sarı virüs. Ama ben o virüsü nasıl çıkaracağımı biliyorum. Toplayın bunları. Topla! Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sizinle daha önce tanışma fırsatımız olmamıştı. Babanız dilinden düşürmezdi. Allah rahmet eylesin, büyük adamdı. Teşekkür ederim. Ama en azından onun adını yaşatabilmeniz için bir fırsatınız var. Babanızın vasiyeti üzerine adına kurulacak bir vakfa hatırı sayılır miktarda bir bağış yapılacak. Ne güzel. Benim bundan haberim yoktu. Gizli kalmasını istemişti. Öyle pek gösteriş sevmezdi rahmetli. Öyle. Eşiniz gelecek mi? Yoksa başlayalım mı? Gelecek. Yolda. Şimdi konuştum telefonda. Ben bir banyonuzu kullanabilir miyim? Tabii. Buyurun. İleride solda. Teşekkür ederim. Komutanım, sınır komutanından yeni bilgiler var. Dün baskın yapılan köyün yakınlarında ciddi bir hareketlilik var. Şimdi bana çolağın yerini söyleyeceksiniz. Biz nereden bilelim çolağın yerini? Bana bak. Benim sabrımı sınamaya kalkmayın. Eğer çolağın yerini söylemezseniz acımam size. Hadi. Beni günaha sokmayın. Çolak nerede?
Tamam, burada duralım. Efendim komutanım. Yavuz, hemen çocukları topla, harekat merkezine gelin. Sınır komutanlığından bilgi geldi. Çolak köyü basmış. Ne diyorsunuz? Tamam, hemen geliyorum. Hemen merkez kışlaya geri dönelim, çabuk. Tamam. Allah kahretsin. Efendim canım. Bahar, acil bir operasyon emri geldi. Ben gelemeyeceğim. Tamam. Ben buradaki işleri hallederim. Sen merak etme. Ama dikkatli olun. Sağ ol, görüşürüz. Görüşürüz. Ya çok önemli bir işi çıkmış, gelemeyecek. Kusura bakmayın. Anladım. Sorun değil. Aa, çok pardon ya. Efendim? Bahar. Şimdi kimseye çaktırmadan beni dinle. Yanında bir avukat var mı Rıza Demirci adında? Evet. Tamam. Şimdi sakin ol. Ama o adam avukat olmayabilir. Nasıl ya? Bak kim olduğunu ben de bilmiyorum ama avukat Rıza Demirci o adam değil. Tehlikede olabilirsin. Şimdi haberin yokmuş gibi davran. Ya adamı gönder evden ya da kendin çık. Tamam mı? Ben geliyorum. Tamam. Çamura at, ansızlar, insansızlar. Yürü, yürü. Bırakın. Yürü. Devam edin. Kanayınları. Bırakın bizi, bırakın. Bizim bir günahımız yok. Yapmayın Allah aşkına. Ne yaptık size? Siz üstünde yaşadığınız bu toprakların kıymetini bilemediniz. Size hayatınızın fırsatını verdim. Ama siz teptiniz. Bu yüzden de sizin tek hak ettiğiniz bu. Bu bataklıkta kendi batağınızda boğulmak. Senden umutluydum aslında. Gel buraya, gel. Yürü. Sana yürü dedim! Yürü! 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 Yapmayın! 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 Şerefsizler! Yapmayın! Bırakın bizi bırakın! Bırakın onları! Yürü! Yapma! Yapma!
Takip edin. Geri çıkmaya çalışan olursa vurun. Allah'ım ya. Komutanım yetişebilecek miyiz? İnşallah. Yapmayın! Siz vatan hainlisiniz! Siz vatan hainisiniz! Bir şey yapmamız lazım. Komutanım hepsi boğulacak. Yapacak bir şey yok. Giriyoruz.